où c'est là-dedans qu'on trempe, et de ces déroutes alors à s'y noyer l'audace, à en lâcher la rampe. On en aura connu de ces pas de soute. Hein? Oui, il n'y a aucun des quatre qui marche. J'ai oublié ma sangle, quoi, j'arrive pas à le croire. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bonsoir. Bienvenue au théâtre populaire. J'ai pris des timbres de téléphone portable. On en aura connu de ces pas le soute, hein, de ces pas le soute où c'est là-dedans qu'on trempe, et de ces déroutes alors, à s'y noyer l'audace, à en lâcher la rampe. Pas grave, ainsi on est, ainsi on meurt, hein, alors dansons, gaudriolons. Ces fêtes d'un autre monde, en ces vieux châteaux de paillettes et de sable, où chacun portait beau, en costume d'espoir, prêt à se rejouer ensemble de la nuit jusqu'à l'éreintes du jour, si petit à étreindre fort pour qu'il s'endorme encore un peu et nous y replonge dans la magie bonne à partir au premier mot vrai dit. Hé, crapahute, pensée, et t'échauffe, ôte et te débarrasse de tes couvrantes, des mystères de tes faux bijoux auxquels tu tiens comme on tient en appui sur les murs. Allez, t'envole et te ris de tes herbons à tromper les moineaux. Déguise-toi en absent et te sauve. Triture, les mots sont inaptes, et nous aussi. Les pâles tentatives d'être ne seraient que joyaux purs à s'y méprendre. On ne voudrait quand même pas qu'on soit plus que le tapis où le chien y dormirait dessus, hein? On ne voudrait quand même pas que la nuque elle soit comme rompue, à force qu'elle s'incline jusqu'à y toucher les pieds, hein? On ne voudrait quand même pas qu'on faconde à qui on croise ces choses inutiles pour que ça trêve là-dedans la trouillade. De qui de quoi on se le tourmente, c'est à n'y plus supporter tous les beaux efforts qu'on fait pour le tenir robuste et fort. Cet habitacle dans ça qu'on nous a jeté ce matin-là de cette année qui s'en souvient. C'était printemps, c'était hiver, c'était jour ou bien la nuit, c'était la même lumière de celle qui vous fait ouvrir les yeux, hagard déjà de n'y rien comprendre. Il fallait bien les dire, ces mots-là qui font chaîne, et qu'on s'échange en bric-à-brac, à hu et à dia, à ne plus savoir ce qu'ils ont bien pu vouloir dire.
doucement. Oui, pour que ça trêve là-dedans, là, trouillote, quand ça tremble là, sa raison d'être, et qu'on fait corps avec les sièges, et que le paysage, ben, il se fait carton, que c'en est prison d'artifice, et les paroles donc, des pièges à supplice. On n'est plus rien con, on n'est plus rien con, on n'est plus rien comprendre. On n'est plus rien comprendre. Du puits, puisque te voilà, puisses-tu m'y plonger là où difficile d'y remonter, là où entre d'échos et de cavernes, là où la voix n'aura plus les fois de se faire entendre, celle-là, cette voix d'où ça qu'elle vient, on ne sait pas, on ne veut pas savoir. Peut-être bien qu'elle viendrait dans le coffre, il en faut bien du coffre. Peut-être bien que dedans il y aurait un trésor, hein, bien caché, bien immergé là, et qu'on irait puiser là, en deçà, bravant la profondeur, avide à sécher, avec ce filet de voix, voulant s'échapper, ne le pouvant pas. Tout juste bon à troubler d'une minuscule onde, la surface lisse et ronde d'eau. Pas même un clapot, alors qu'on l'attend là, la déferlante. Là, la voix de recul, le filet bien timide. Là, le tremble d'être, la conscience en suspens. Le souffle, la cour de lutte, le moribond. Là, la poche d'air pur qui pousse là vide. Là, le coffre enfoui, le trésor si grand. La trouille noire de l'ouvrir, la bête appréhension. Là le flot qui bouscule, la serrure stupide. Là le flot qui gagne, le barrage, le torrent. Là l'avalanche de mots, l'armée, le bastion. Là la voix de ventre, la pensée si fluide. Là la volonté d'être, ici et maintenant. Le cri lâché au vent, où renaît l'émotion. Là le poème dit, puis l'autre c'est facile. Là le spectacle offert qui rassemble les gens, la gorge qui se donne, la libre sensation, là le sursaut d'âme, le courage solide, là le plaisir simple, le combat évident, la nécessité vive, le sifflet de rébellion, Tout va changer, tout ira pour le mieux, et le meilleur des mondes n'aura qu'à bien se tenir droit, à ne plus faillir droit. Là où ça ne fera plus de mal, là où il y aura du mieux, et vaille que vaille. Et vois-je comme on se la pousse encore en soi-même la gueulante, quand on se regarde encore tomber dans le piège d'y croire et d'y renoncer. La conscience certaine et sûre que les choses, malgré leurs petits gestes désespérés de vaines choses, ne bougent pas, restent comme les gens qui les font et les défont, à s'en faire tordre les ventres sur la lunette lisse et blanche des toilettes, à s'en pourfendre le bien fragile de l'être. Tout va changer, tout ira pour le mieux, et le meilleur des mondes n'aura qu'à bien se tenir droit, à ne plus faillir droit, comme seuls savent le faire les arbres et leurs sèves, savent bien cela, ça qui fait tenir dur et droit, à ne plus faillir droit. Va là où tu ne seras pas, va là où tu t'y rejoindras, va, volo, va. C'est une quête longue, qui se nourrit de chaque pas chassé, mais droit. Il
les démons des autres désormais ne nous effraient plus, désormais n'entrent plus. C'est une gageure, les salves et les remous, annonciateurs d'avalanches, glissent à la fleur des peaux. Vos démons ne sont pas les nôtres, ils ne savent pas s'entendre, qu'ils restent chacun chez eux. Il suffirait du joli éclat d'un rire jaune pour qu'on se surprenne encore à faillir au point nommé. Celui qui jamais ne s'atteint, puisque sitôt attrapé, il s'échappe et file le chien. Et on le sait, mais on s'acharne, on perspicace, et lasse la guerre lasse. Grâce! Il suffirait du bon tremble au creux d'une main tendre pour se faire le plaisir malin d'y croire, au point qu'il n'y en ait plus, que ce ne soit plus qu'une vaine luciole échappée sitôt aperçue. Et se brisent les salamalecs au mirage des songes déçus. Et quand se perpétue le simulacre, c'est que le cœur n'y est plus. Ainsi il suffirait que s'envole et se crispe quand même les pieds un peu au décollage, arrachant au passage les fleurs pauvres du temps, de tendres pousses de blé. Il suffirait que ce cri profond du sage, au creux du coton aride des nuages, et se blessent les plumes, et se brûlent les ailes du bel oiseau envolé. Il suffirait pour cela que se résigne et pleure la tendresse douce et simple d'être. Non. Croupir les idées grises pourrissent tranquillement, et bientôt il n'en reste plus qu'un terreau riche et neuf, berceau de pensées chaudes et jaunes, à s'en repaître jusqu'à plus fin. Le ventre est plein, puis pas à pas on repart, on se tient à l'écart, à en embrasser les autres qui en sont encore dans le gris. Allez quoi, souriez, puisque c'est grand soleil, il n'est jamais triste lui, même du fond du puits, lui, même obstrué de nuages, et quand aidé par le vent il les chasse, c'est que c'est une belle journée qui commence, dans le meilleur des mondes, et avec elle, ce cortège de sourires, de circonstances, qui endorment et atténuent les sursauts d'âme bondissantes. Ah, du cran il en faut pour rompre les âmes, les amarres, se moquer de l'équilibre toujours fragile des sentiments, s'emporter la carcasse et dedans le cœur content. Ah, de la verve il en faut pour sortir de l'habitacle des choses tues, s'émotionner à s'en faire bondir le palpitant, tremblant, mais pas de peur, celle-là jetée hors du temps. Ah, des désirs il en faut pour que brise celle-là qui ne demande qu'à s'ouvrir, la belle plaie propre, comme on se donne plein, et le regard de franc collier, et franche les coudées, franche. Ah, et à dire, paraîtrait-il, qu'il aurait plus qu'à s'en taper le coquillard, à se laisser vivre un coquenard, à se fondre dans le soir, à s'en fendre le miroir, à s'en balancer l'espoir du fond du puits. Et ces lois fabriquées qui prennent aux gorges étriquées pour ne rien laisser d'autre là qu'un goût âcre d'épluchure, une farce de liberté qui séduit et abandonne après. On ne sait plus, on ne sait pas, on n'a jamais su, on navigue à l'aveugle pour la beauté du geste. Assurément c'est absurde, me direz-vous, ces heures percluses en nos draps et ces désirs en boucle flouée qui s'ornementent de soie lovée pour n'être plus là qu'un sombre jeu de loi, que des pions laissés en pâture, qu'une ombre sans portée qui s'amuse et s'évanouit après. On ne sait plus, on ne sait pas, on n'a jamais su, on navigue à l'aveugle pour la beauté du geste. Assurément c'est absurde, me direz-vous, ces amours passés à ne les trouver pas,
et ces émois crus et traqués qui se disent de joie donnée pour n'être plus là qu'un désarroi, qu'une trace, une salissure, une conquête sans projet qui emporte et délaisse après. On ne sait plus, on ne sait pas, on n'a jamais su, on navigue à l'aveugle pour la beauté du geste. Assurément c'est absurde, me direz-vous, mais dites-moi ce qui ne l'est pas, et la nature s'y connaît, qui prend de ses formes insensées pour n'être rien d'autre là, parfois qu'un chemin sans embouchure, qu'une tempête sans objet qui dévaste et reconstruit après. On ne sait plus, on ne sait pas, on n'a jamais su, on navigue à l'aveugle pour la beauté du geste. Insatiable de l'infini nous a rendus exsangues, bouche collée avec l'envie de ne plus rien dire qui vaille les belles idées et les projets à faire vaciller les avenirs. C'est à peine si un soupir filtre des lèvres serrées comme coffre et trésor scellé par trop de siècles passés. Croire que la fatigue serait si grande que le sommeil n'y pourrait plus rien et que les yeux cernés de noir au matin s'observeraient dans le miroir des destinées en merde, les membres courbattus marchant avec peine, portant le poids des sangs qu'ils n'auraient pas et se seraient chutés trébuchement. À croire qu'il ne suffit plus d'y croire pour que le mécanisme de la machine s'enraye. Bâton jeté aux roues, trop bien rodée la chienne, elle s'emballe en course folle fière, et cette absurdité que de vouloir la suivre. À croire que la horde de chiens lâchés ne fait plus peur à personne et que leurs cris se noient dans ce muet des hommes hors d'un garde, nous voyantes parmi eux. À croire que la plus douce des musiques n'apaiserait pas les douleurs de viol du monde et n'y changerait ni plus les tendresses, les vanités, les bas qui ne blesseraient pas. À croire qu'il suffirait d'un si peu, et cependant ce serait toujours de trop. Pendant combien de temps faudra-t-il demander pour vivre encore? À croire que la course folle des saisons participe au complot et que les beaux derniers mots n'auraient plus le leur à dire pour un simple manquement entre l'espace et le temps. Pour un simple manquement entre l'espace et le temps. Ou une solution. Surtout, s'affranchir de la grande fabrique des questions. Se frayer un passage dans les hautes herbes du champ des possibles possibilités.
l'adresse en poche de qui voudra bien suivre, l'audace en besace de ce qu'il faut bien pour remplir âme et carcasse lasse. Aussi peut-être si fut-il douceur nécessaire pour les tenir vivantes ces pensées qui se voudraient lourdes à tomber aux pieds, plomber l'avancée, pousser la bravoure au mur du retranchement en lui parlant d'amour, alors qu'on voudrait bien plutôt qu'elle endorme le sommeil, réchauffe le soleil et que poussent enfin les ailes au dos courbé et que s'envole le cri lâché au vent d'infortune née, celui-là même que les oreilles sèches importunent. Être une défaillance ou une solution, surtout s'affranchir de la grande fabrique des questions. Avec l'envie de pas qui trébucherait comme on sème et s'en foutrait bien de tomber à pieds joints dans la peine, puisque d'un sursaut il s'en releverait en dansant la rengaine d'un rire qui résonnerait sur un terme même, et s'en foutrait bien de faire écho en silence des plaines, puisque solitaire et puissant cet éclat ainsi que celui du soleil. Être une défaillance ou une solution, surtout s'affranchir de la grande fabrique des questions. Avec l'envie de mots qui chanteraient pour eux-mêmes et s'en foutraient bien du sens que la raison malmène, libre et fou, ces chiens de mots s'échappant hors des poèmes. Être une défaillance ou une solution, surtout s'affranchir de la grande fabrique des questions. Oui, excusez-nous, nos désirs font désordre. On dirait qu'ils ont quelque chose à dire, qu'ils pressent à sortir de là-dedans la cage au ventre, prêts à le rugir. Ce cri nu par le besoin d'en couper la chique. Le frustré. Froissée, jaillissante des ceinturons, elle s'attifaille d'une si curieuse façon. On oublierait les vicieuses bienséances, les faux vraisemblants, les outrecuidances. Elle montre son cul au cou. Oh, il y a la vérité qui s'encanaille, l'eau hésitante un glaçon. Elle aussi d'une si curieuse façon. On oublierait les postures, les grimaces, les obscurs codes du règne de contrefaçon. Déjà au loin s'entend une rumeur d'unisson. Oh, il y a la vérité qui règne, noyée que tente parmi les poissons. Et le rit d'une si curieuse façon. On oublierait les contradictions, les longs jours d'oubli, les affronts. Sa bouche à la meçon. Oh, il y a la vérité qui défaille, ployée, implorante d'autres horizons. Elle trébuche d'une si curieuse façon. On oublierait le bel équilibre, la prestance, la vie trouble ainsi qu'une danse. Elle clopine à reculons. Il y a la vérité qui déraille, blessée, rugissante de jurons. Et leur victime d'une si curieuse façon. On oublierait les feutrées convenances, les ennuyeuses réunions. On se décide en douce les crimes et lois de bêtes justifications. Bon pour les chairs à canon. Les chairs à canon.
Le jaune du rire serait si violent qu'il nous forcerait à fermer les yeux longtemps, jusqu'à ce qu'il s'étiole, ce jaune, en nappe de coucher de soleil pauvre. Alors, les yeux ouverts de nouveau, on serait seul. Un hoquet dans la gorge qui se mourrait comme sanglots d'enfants ayant éprouvé soudain la frustration sale d'un puissant sonnet. Combat perdu d'absence où la mémoire de nos règnes, les armes qui n'en sont pas, à terre saignent. On ne s'en remettrait qu'à soi. Sûrement on en rirait plus tard quand tout serait passé. C'est ainsi les troubles faits se noieraient dans leur noir et laisseraient enfin place à la ronde belle et puissante et désarmée s'emparer dans cette veille claire et franche où la solitude des ensembles et le joyeux tremble de ça qui ne s'encombre plus de rien et surtout pas d'être né s'unirait. Combat perdu d'absence où la mémoire de nos règnes, les armes qui n'en sont pas, à terre saignent. On ne souffle pas l'espoir comme on crasse son venin. On le toise, on l'apprivoise, comme on le ferait d'un chien de tendre férocité, sans trop s'approcher, toute distance bien gardée. Jamais on ne sait jamais de cette lueur au loin qui oscille entre obscur et clarté. On ne sait, on le voit, on s'imagine un chemin avec au bout une luciole, le vert et le luisant, et que se revive enfin la grande gaudriole des jours comptés. Combat perdu d'absence où la mémoire de nos règnes, les armes qui n'en sont pas, à terre saignent. S'offrir la panne sèche et l'humide, se couvrir d'un gilet de songe comme on le ferait pour habiller nos nuits d'un chaud de corps fondu, jouer à l'inépuisable fonction. Et vois comment cela fausse encore la compagnie, comme nos mains malgré elles se cachent et se réfugient dans le grand vide des poches trouées. Perdu d'absence sous la mémoire de nos règnes, les armes qui n'en sont pas, à terre saignent. Les mots parfois sont comme des appendices, comme ces cadeaux offerts dont on ne sait que faire et que discrètement on glisse, mêlés au couvert au fond d'un tiroir. Oui, ces mots-là qui voudraient nous faire croire qu'ils pourraient tout dire, le déçu, plaisir et les rancœurs clouées, les joies d'avant les lendemains qui déchantent cet air qui jamais ne nous revient. La force et l'inertie, quand le plus dur n'est pas de se lever, mais de rester debout et droit, avec ce silence-là, coincé en fond de gorge, et qui lui aussi s'imaginerait pouvoir tout dire. Allez, vas-y, parle, dis quelque chose de bonne aloi, siffle et persifle, tremble, carcasse et les grands temps, vois comme on passe et trépasse la belle armée des sans courage, en pion d'échiquier de papier. Combat perdu d'absence, où la mémoire de nous règne, les armes qui n'en sont pas, à terre saignent. Il n'y a plus rien, cause qu'il y a de tout, de trop, de rien. Alors merci de préparer votre numéro. Si vous êtes inscrit dans nos services, veuillez patienter, un conseiller va vous répondre. Sinon, n'hésitez pas à renouveler votre appel au creux des forêts sombres, à faire sonner l'amour et le corps. Encore! Courez au brame des serres de servitude, rompez le barrage des mots qui courent de rage. Courage! Et même si votre correspondant vous a mis en attente, patientez. Combat perdu d'absence sous la mémoire de nos règnes, les armes qui n'en sont pas, à terre saignent. La
trappe des songes, on s'insurge à demi. Il suffirait de peu pour qu'on y plonge dans cette vie, celle qui miroite au soleil, se moquant des mensonges, la tristesse lourde des veilles que les jours fades prolongent. Une rivière au lit tranquille, où l'onde serait des plus douces, un havre au creux des villes, où le repos prendrait source. Mais un combat perdu d'absence, où la mémoire de nos règne, les armes qui n'en sont pas, à terre, saignent, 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 saignent. À se le faire, cathédrale, là-dedans le ciboulot. Chacun entendrait le sien à sa porte, timide ou gros, à se prendre pour gong ou glas, carillonner ainsi de la sorte. Les grelots, ils trembleraient à se la faire la malle, de là-dedans le creusot. Chacun s'en ferait l'escorte et s'en irait au trot, à s'en faire claquer ainsi de la sorte. Les grelots, et bientôt ils s'esquiveraient à se fondre dans l'aube pâle, avec là-dedans leur ballot. Chacun sa trouille morte et son mouron à l'eau, à nous laisser peinards encore une fois disparaître ainsi de la sorte. Les grelots, les grelots, les grelots. Dire quoi? Dire quoi? Dire l'anecdote du fauteur de troubles? Enclencher le mécanisme sans machine? Croire aux artifices de sons et de mots? Et au meilleur des mondes, qui renaîtrait des cendres du vieux? Briser des miettes de vie comme on cherche toujours l'ivresse du vertige? Le cadet des soucis, trop jeune pour être responsable, pieds et poings sur la table, valise ouverte, prête à accueillir ce qui peut l'être encore, entassé sur l'encombrant souvenir dont on ne sait que faire et qu'on ne parviendra pas à jeter aux orties des jours perdus. Papa, on rassemble, on fait l'inventaire, on dresse la liste longue des choses à oublier. On s'apitoie sur le sort triste de cette histoire qu'on voudrait raconter, de cette histoire qui aura un sens, un début et une fin, et ce n'est que faconde sans tête, ni queue ni cœur, la parole sourde du trop-plein à dire, à aimer, à vomir. Quand le fil est si ténu qu'il se casse, et qu'on en tient le lambeau dérisoire de tout ce qui aurait pu être dans la main, courage dérobé sans scrupule, au mirage des jours comptés. Dire, épuisé, en deçà de la source tarie, où celle pure et tapis sommeille en silence, aux aguets ardentes, dans l'attente qu'on veuille bien venir la chercher, et s'épuiser en conjoncture, et se croire la proie d'une mauvaise augure, du déclin stupide des sentiments qui se masquent d'imposture dans le vin affermant des gens pressés. Siècle de vitesse qui brise, sans prendre la peine de cueillir au passage la fleur pauvre du temps, de l'avant qu'il clame quand les pieds s'enlisent à la boue du passé. Laissez pour qu'on
conte? Quel conte? Le découvert sombre où se déchiffre à grand mal la menace de l'hécatombe? Une main déjà dans la tombe, tenant le crayon à la mine cassée comme les nôtres, au lendemain de fêtes qui n'en sont pas. Les fous et rires, au vestiaire, piéteux devenir, et les pieds dansent sans trop y croire, et les sourires se grimacent. Oh, en voilà là-bas qui s'enlace, quand même. Un baiser beau et long efface le décor de faux cabaret où le pianola ne quête pas. Et c'est peut-être une histoire qui commence, œuvre d'un boucher habile qui de ses gros doigts découpera les mots pour en façonner quelque chose de bien palpitant, de bien sanguignolant à raconter. Une histoire vraie de vivant mort. Tiens, l'histoire de la peur qui s'invite et reste bien après les autres, s'installe dans le profond de nos fauteuils, écarquille nos yeux d'une lueur d'effroi quand tout semblait possible. Le combat qu'elle impose et le choix de ses armes, et quand parfois elle s'avoue vaincue et s'en va, ce n'est que pour revenir à la charge, que pour forte et violente encore. Dire le à quoi pas et le pourquoi pas, quand quelque part frémissent les instants qui chavirent, le refuge d'une rivière, le glissement du cygne, quand on se verrait bien partir à l'abandon, à l'utopie lisse, où se tissent en secret les grands projets, et le retour à la ville, on s'efforce de découvrir de l'œil clair du touriste, plongé dans les propos du vieil érudit, comme on plonge dans le vieil océan. Dire enfin le leurre des remèdes qu'on s'inflige le matin, quand la couverture est trop à couvrir les pieds gelés d'hiver en été, quand les petits, les amis nous cueillent au bord des précipices, retardant l'épreuve, offrant un sursis à notre peine à vivre, allumée et in extremis. Sauve, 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 sauve. Il faudra encore afficher le pauvre sourire au miroir des destinées en berne, rêver à ne plus savoir où cela commence, ni finit, naviguer à l'aveugle dans les eaux troubles sans naufrage, balbutier des excuses plates au vent, se taire. Il faudra encore tenter d'apprivoiser le courage sauvage et fou, l'enfermer au cœur des murailles, l'amadouer de la rassurante faconde. Croire, mais endormi, la conscience n'en sera que plus cruelle à l'éveil, au sursaut du jour, au leurre des remèdes, la proie de chimères qu'abritent nos peaux, la couverture trop mince à couvrir les pieds gelés d'hiver en été, la peur de l'aube et ces oiseaux qui chantent, la peur de l'aube et ces oiseaux qui chantent.
Je voudrais leur dire, à la face des gens, le courage qu'il faut en cette époque rance, pour rester debout, le menton vers le haut, quand le pain n'est plus posé sur la planche. Je voudrais lui dire au tumulte des vents, le terrible combat et la sale errance, la mise au clou noir du pauvre manteau, et dedans l'homme aimé, son avalanche. Je voudrais lui dire, laissez-lui le temps de sortir la tête des eaux de doutance, se sauver du piège toujours sot de la dépendance, les sombres dimanches. Je voudrais lui dire, au moment présent, d'être plus clément quand il y repense, sans tarder se pencher sur son berceau et le protéger de l'injuste calanche. Je voudrais lui dire, comment se fait-il quand, difficile l'éveil au creux des absences, le désir trop grand, la conscience au galop, et soudain méchant le destin qui tranche. Je voudrais lui dire, au moment présent, les jours doux dorés quand c'était innocence, son talent, l'allure, ah, il portait beau, comme tous alors ses dents étaient blanches. Se pourrait-il que renaisse du carcan où elle est tombée la bonne assurance et la dignité de cet homme sans croc, et se prenne enfin la juste revanche? Alors s'il le faut, volons sa fougue au vent. Il en attend que parfois il s'en fait tempête, alors qu'une brise suffirait sans doute à le mettre en branle, là-dedans la caboche, le bon rouage, et que ça s'ébranle au mépris de l'hygiène sociale. Comme si nous n'avions pas perdu nos ailes de naissance, comme si nous ne nous étions pas endormis sur des puits d'orage, comme si nous portions encore le versatile de nos mille jeunesses en étendard de soie. Attrapons-la cette audace, attrapons-la au plein de son vol, attrapons-la, faisant fi de ses pensées charlatanes, dont on ne ferait qu'un pli mauvais au revers de la bouche. Celle-là même qui se joue de nous et parachève chacune les pages des jours de leur saut de chantier en grève. Et vous les pensez en garde, revenez, vous ne savez même pas où vous irez, avec vos valises lourdes de mots en vrac, vieux à ne plus savoir quoi dire, résignés au point d'avoir renoncé à se faire entendre par-delà les parois de cuir, et à le sortir de rue, leur son de tintamarre et de discorde, de l'ordre, car c'est au fragile de l'aube que s'interrogent les questions. Une nuit il fera jour, une nuit il fera jour, et c'est pas faute de n'y plus croire, mais les reins et les regards devront se tenir prêts, car la secousse risquerait bien de surprendre au sursaut des lits d'habitude. Alors souffrez donc, qu'on se le dise, une fois pour toutes les autres, au grand mépris des petits scrupules, au ramdam des conciliabules. Souffrez aussi qu'on se le fasse, qui mieux, portons grimace et laissons passer le long défilé des désappointés, jugés d'eux-mêmes par contumace et vieux déjà. Faites comme si vous n'étiez pas là. Pointons une à une les saisies de ça qui ne devrait pouvoir se prendre, inestimable, et que frappe fort le poing du kidam sur la table, et tremble tout autour le cortège des inertes. Souffrez ce vent de glace, la plaine est vaste, et nul arbre ou rocher pour s'y trouver refuge, au
bénéfice du doute. Ce spectacle, on s'imaginerait éternel, et on le saurait sans doute. Ainsi ces costumes qui traversèrent les siècles, cette jeunesse qu'on dirait figée, et cette autre qui le serait peut-être encore, par la magie d'un temps suspendu, au rideau dévoré de velours d'un baldaquin à navire, et qui s'en irait dans les hautes tours d'une ivresse de prime abord, prêt pour le grand virage à tribord. Sauf on s'en serait tiré à bon compte, et on en rirait sous la belle cape des tendresses chaudes, avec au pied le trésor brut des survivanciers, et sur la tête un chapeau de brume et d'aurore, et d'aurore, et d'aurore. De cette armée de tocards portés au pinacle, de ce chant d'horreur noire qui sourit encore, de ce faux mystère vulgaire, cette place au soleil, cet horizon d'oseille, de ces voix de dupes, de cet odieux sacre, de ces miroirs aux alouettes blessées, de ces stupides attentes, de cet orgueil nié, un crédit sur l'avenir, ces cartes jouées aux découvertes sombres des machines conquérantes, du secret d'un trésor inventé qui sème ses indices et ne se révèle jamais à l'ombre des idées, de ces phrases trop simples qui voudraient tout dire, de ces gestes au rabais singeant le désir, de ces brimades au goût d'autrefois, les imbéciles tocades des hommes de loi, de cette hypocrite foi en des valeurs de fond des bois, quand seul excite les splendeurs et le luxe des rites, de cette entourloupe mille fois répétée, la soupe est encore bien trop salée, de ce sacerdoce, mon os est vieux déjà, à chaque pas je m'en casserai les jambes et les bras, de cette morsure, la mort est sûre, mais les rires seront fous ou ne seront pas, de cette débâcle en forme d'oracle, je ne veux plus entendre mot, je ne veux que le vent. Même si le contraire, au moins, est-il vivant à la risée du monde, je jette mes cauchemars et même s'ils sont pauvres, je les ornerai de monde, d'or et de moi. Les coudées seront franches, les espoirs là, mais le souffle pur et les habits de dimanche, de dimanche, de dimanche, de dimanche, de dimanche, et on passe comme vieille facture de blessures profondes. Le malaise nié, les rancœurs tenaces, et les âmes perdues ne seraient plus fécondes. Et ce serait l'insondable menace, comme un glas asséné l'hécatombe.
le furieux besoin de laisser sale trace et d'emporter tout l'humain en sa tombe. Et ce serait aveugle tour de passe-passe, comme un jeu de folie folle moribonde. Et le cercle en vie s'enfle, explose, hélas, la partie s'impose et promet d'être longue. Et ce serait encore lutte de guerre lasse, comme main tendue d'universelle ronde. Le courage ruiné, réveillé en masse, et le pressant désir défier l'immonde. Et ce serait réponse en grande valse, comme danse lumière que le soleil inonde. La cadence des ensembles pour seule carapace, et les belles connivences à sauver le monde. Les paradis fiascos s'érigent, les profits sont de guerre tendus, les drapeaux en linceul se figent, les intérêts voraces se remplissent, comme s'exposent les vies en sacrifice. Les mêmes se fourvoient, les âmes sensibles, quand l'honnête tremble au supplice. Aux écrasés de la muflerie contemporaine, n'en jetez plus, la cour est pleine. À grands pas le vulgaire gagne, le terrain est un jeu de pervers. Les courages en une jungle parquée, quand les consciences mauvaises se terrent, les pions s'échangent à qui mieux. La partie était plus dure, et c'était la battant pauvre lutte. À trop vouloir s'emplir les poches, les mondes vainqueurs s'agonisent. Les maîtres du chaos général, en leur bourbier puant, s'enlisent. Leurs trépas proches grondent de fureur, ils s'empêtrent de postures absurdes. Leurs mains de fer rouge s'agrippent, et le combat est des plus rudes. Aux écrasés de la muflerie contemporaine, n'en jetez plus, la cour est pleine. Ah, ni pouvoir puisse les écraser, arracher la vieille nappe, et d'un geste si digne que plus rien ne rattrape. Les survivanciers en quenille montant fiers pointés aux étoiles, ni les tocates ni les savrons, et que se lève la grande voile. Aux écrasés de la muflerie contemporaine, n'en jetez plus, la cour est pleine. N'en jetez plus, la cour est pleine.
rues de pluie, on perd le sens, on perd haleine. L'automne est une saison comme les autres, on enseigne. Les refus sont des vitrines et clignotent leurs enseignes. Les fauteuils ont l'air de cuir et de brocart leurs noirs sièges. On entrerait bien pour voir si l'on pouvait croire à leur piège. Mais le confort lâche et mou, la douceur fausse qui assiège. La course vive est un abri que nul artifice ne peut atteindre. Que feraient nos pieds dans des chaussons pour le rejoindre? Ce feu follet en guenilles, voguant sans plus rien à craindre. Les porte fiers, l'élégance noble de qui n'est pas du massacre. Étranger au tumulte, médisance simulacre, sous l'averse son heure a sonné, et splendide est son sacre. Le souffle est trop court, on s'arrête. Il est là qui nous attend. D'un sourire, il efface la fatigue et une douceur nous prend. On s'y laisse à l'abandon, n'existe plus la pluie et le temps. Ainsi qu'un proche ami, un parent, il nous donne l'accolade. Les muscles et les tendons lâchent bride, c'est des bandades. On n'est plus qu'un manteau vide, un libre esprit en balade. On ne sait plus rien du chemin couru jusque-là. On ne sait plus l'effroi, la doutance, les tracas. Son feu les a mis en cendres. Il n'y a plus qu'à se laisser envoler dans son brillant sillage, jeter son manteau, pousser un cri sauvage et partir enfin pour ce si beau voyage. Ah, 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 ah.